Halo Gan, balik lagi di Juragan Komputer. Gue Saka. Kali ini gue bakal ngebahas keyboard yang menurut gue sangat bisa diperhitungkan untuk lo pecinta mechanical keyboard TKL, yaitu Phanteks McFit 61. Kenapa sih kok gue anggap keyboard ini sangat bisa diperhitungkan untuk lo semua? Kita intro dulu ya. Di sini kita coba untuk unboxing ya. Untuk packagingnya di sini menyesuaikan warna. Dan McFit yang gua punya di sini itu warna putih. Jadi boxnya ini berwarna putih. Dan untuk bagian depan boxnya sendiri ada gambar keyboardnya, terus switch yang digunakan di keyboard ini, serta fitur-fitur singkat dari keyboard ini. Untuk di bagian sampingnya, di sini lo bisa baca technical specification-nya, dan untuk di belakang ada tulisan yang besar nih, size doesn't matter, dan juga beberapa fitur-fitur unggulan yang bakal gua bahas di video kali ini. Di dalam boxnya jelas banget lah ya, gue dapet keyboardnya, lalu ada kartu garansi, user manual buat lo yang mau tahu lebih dalam tentang keyboard ini. Lalu ada kabel USB Type-C dan juga dapat switch spooler dan keycap spooler. Sekarang kita masuk ke desainnya ya. Secara looks keyboard ini sih gue suka banget karena kecil, lucu, udah gitu ditambah lagi RGB-nya yang ngebuat keyboard ini makin menggemaskan di meja gua. Tapi walaupun lucu, keyboard ini juga terlihat kokoh dengan build quality yang solid dari Phanteks. Untuk penempatan port Type-C-nya sendiri, Phanteks menaruh di bagian kiri belakang. Jadi walaupun di bagian belakang itu nggak ada wire manajemennya, jadi nggak ngebuat kabel di Phanteks ini berantakan. Dan untuk di bagian bawahnya cukup simple. Ada tulisan dari Phanteks dan dengan 4 rubber feet di masing-masing sudutnya. Untuk keycaps-nya sendiri, Phanteks menggunakan plastik ABS bertekstur yang tembus LED dengan pemilihan font yang gua suka banget. Karena fontnya itu nggak terlalu heboh gaming banget. Jadi kesan mewah yang diberikan itu sangat gua dapetin. Walaupun size dari keyboard ini hanya 60%, tapi dengan fitur Magic FN kita bisa dapetin fitur-fitur di full size keyboard, di mana ini fitur itu bisa kita aktifin dengan FN plus caps lock. Maksud dari fitur ini adalah kita bisa melakukan perintah FN tanpa perlu menekan terus-menerus tombol FN-nya. Untuk switch-nya ya, keyboard yang gua dapet ini menggunakan switch dari Otemu Red Switch. Otemu Red Switch sendiri memiliki karakter yang ringan non-clicky, cocok banget buat kalian para gamer santuy yang nggak mau tuh terlalu berisik. Tapi buat lo semua yang nggak suka dengan silent treatment dari si Red Switch keyboard ini, keyboard ini sudah mendukung hot swap universal. Itu yang memungkinkan lo buat ganti switch di keyboard ini sesuai mau lo semua. Dan sekarang kita coba typing testnya ya. Sekian review jujur gua tentang Phanteks McFit 61 RGB Mechanical Keyboard ini. Dari semua kelebihan yang udah gua bahas dari keyboard ini, mungkin itu kekurangannya cuma satu ya, yaitu letak tombol FN yang nggak biasa banget. Biasanya di keyboard itu kan ada di kanan bawah. Nah, tapi si Phanteks ini naruhnya tuh di kiri bawah. Jadi buat lo yang baru banget make ini keyboard, kayaknya harus bisa beradaptasi lagi ya biar nggak kagok waktu makainya. Dan untuk overall ya, keyboard ini gua kasih nilai 8/10. Selain karena fiturnya yang fungsional serta desain yang minimalis futuristik, lo nggak perlu ngerogoh kocek dalam untuk mendapatkan keyboard ini. Karena range harga keyboard ini tuh hanya di angka 400 ribuan saja. Dan buat lo yang berminat, itu link nih udah gue taruh di deskripsi. Jadi cek ya. Makasih buat lo semua yang udah nonton video ini sampai selesai. Kalau ada saran dan apa yang harus gue unboxing di video selanjutnya, silahkan komen ya. See you next video. Bye-bye.